Цӕмӕн ӕрбауадтӕн? Хъуыды ма йӕ кӕныс? Айфыццаг дӕ мӕгуырӕн бонмӕ куы фӕхуыдтон. Нӕма, нӕ разӕг фелвӕста гӕрдам чъырху. Е-е-е-е-е, хъуыды кодтай. Уый фӕстӕ мемӕ хӕсмӕ куы скодтай. Ӕз дам Уӕрӕсейы президенты мӕ хӕдзармӕ куы нӕ фӕхонон, уӕд зӕгъӕм лӕг ма у. Хъуыды ма кӕныс, писмо дӕр ма куыд фыстай мӕ цуры? Писмо. Ой, писмо. Президентмӕ. Арвыстам цы писмо Темко? Кӕй? Ай нӕ фӕлӕ цы? Кӕдӕм? Мӕскуымӕ. Цӕмӕн? Цӕмӕн нӕ фӕлӕ кӕмӕ? Нӕ Темко цӕуыл ныджджихтӕ? Арвыстай дӕм цы писмо? Писмо арвыстон, видам писмо, ӕмӕ цӕмӕн фӕрсыс? Цӕмӕ куы зӕгъай, уӕд хӕдзары Тебӕй Сафай махимӕ куы цыдтӕн, уӕд мын Хӕмыцон афтӕ, ӕрдӕбон, дам, телевизорӕй мӕ кой кодтой, цавӕр куысты, дам, схаста хъуыддаг президенты бахонынмӕ. Кӕд дӕ Хӕмыцон калдта кодта? Афтӕ мӕ куы кодтай, уӕд мын итумӕ ныффӕстӕг ластай. Хорзимӕ мын нал уӕд. Арвыстай йӕм цы писмо Темыркъо? Цыма соккаджы кодта, рарвыстон, рарвыстон, нал ӕй хъуыды кӕнын. Ӕз ӕй рбандӕвдтӕн. Сӕ хӕссинаг ма уыдзыстӕм. Уазалӕн ӕппындӕр нӕ фӕразы. Васико, ахӕм писмотӕ президент балымон дӕр голлаггай хӕссынц, нӕ зӕрдӕмӕ сӕ исчи кӕсыс куыннӕ стӕй. Ӕнхъӕлдӕн ма дын дӕ писмо бакастис. Стӕм райдыдта. Чико, телевизор! Цы телевизор? Со своим соседом Сико на большого аппарата. Конец цитаты. Уважаемый Телеко Кипсарикоевич, ваше приглашение с удовольствием принято президентом России. Его визит к вам, как сообщают источники из Кремля, намечен на конец этого месяца. А теперь о спорте.